Tamalinima, tamalinima, niŋ ya hankali. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ti so ku tooi nyaŋ Naawuni. Ti mi ku tooi faai ka chɛ Naawuni. Amaa yi lee bi bɔhiri yi maŋa, wula n-lee bala maa? Balaa'i m-bala. Musiiba m-bala. Sokam niŋ ma hankali. Nyama, ya ŋɔ ya tuumbiɛri kam beni. Gabaadaya bɛ ni yɛli LBTQ bee bimbɔnim maa, bɛ ninkura gba niŋdi li mi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di zuɣu sokam niŋ ma hankali. Lala ŋɔ maa, Naawuni a ti garila eh, Annabi Lutu niriba maa. Wallahi Muhammad alibarika ti bi gari ba o. Ka naa na tam na n-chɛ ka bɛ lɛbigi ba pili tiŋgbani ni. Yi tɛha ni Naawuni ti bɔri ni o niŋ ti binshɛɣu ni tooi taɣi. To don't dare the, the, the Almighty Allah. Miriya ka yi kpɛhiri Naawuni nini. A ni niŋ nya Naawuni a ni tooi niŋ shɛli nyin niŋma bee o? Naawuni ŋɔ n-tooi niŋ, amaa ti suhuri.